Na ũthokya ĩngĩ twendee na kũneenany'a ĩũlũ wa ũwau wa hypertension kana kwambatwa nĩ nthakame. Twĩna ndakĩtalĩ Doctor Mũtuma. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ, kwa tũtavye-ĩ, nĩtwĩw'aa mathĩna mokaa ĩla mũsyai wa mũndũ mũka ũkũkwata mwana. Yeah. Ũkew'a ngania nũtwaiwe sivitalĩ, nũkũkwata mwana, yeah, na akwatwa ĩkwambatwa ĩ nthakame. Yeah. Ethaa aĩ na ũwau ũsu, yeah, wooka saa isu, na, yeah, waetwe nĩ kyaũ? Ve isu tũmĩtaa pre-eclampsia. That's pregnant related blood pressure. Mũndũ blood pressure mũkwataa ĩla mũito. Ĩla ũte mũito ndenayo. Na amina ũsyaa ndenayo. Ĩithela. Ĩithela. Kũu isu nĩ related to kwa kwĩthwa mũndũ e mũito. Na that is the cause is different. Nĩ ũkũitava. It's not that high blood pressure. Na nĩkyo kĩtumi andũ ala methĩwa na pre-eclampsia, it's very dangerous disease. It's very dangerous actually. Nũndũ ĩtumaa inya na kana matũtia. Both of them. Na nĩkyo kĩtumi mũndũ ena pre-eclampsia kana pregnancy related hypertension, nĩ nũseo akesiĩĩanga na akaatĩĩanga mũnangango during pregnancy. Nũndũ matukũ maingĩ amina kũtetheka, blood pressure goes away. That's very common. Na nĩkyo kĩtumi mũndũ mũito athi clinic, kĩndũ kya mbee nĩ blood pressure. Mũno mũno ĩvu ya mbee. Ĩvu ya mbee. Ĩĩ. Na nĩ kyaũ kĩtumaa ambĩĩsya kwambatwa ĩ nthakame? Ve kĩndũ specific kĩsĩkĩe kana, yeah, kĩĩ nĩkyo kyatuma nthakame ĩno yambata kwa mũndũ mũka? Nĩ kũitava. Kũitava tu? Kũitava. Nũndũ ve amwe methĩwa me sensitive to kũitava. Ĩĩ. Nũndũ ate mũito blood pressure ndethwa nayo. Ĩĩ, sawa. Na amina ũsyaa, in fact, ndethwa na thĩna ũsu ĩngĩ. Na, yeah, yu ĩ, yeah, mũndũ mũka nĩwe wĩna kwambatwa ĩ nthakame. Ĩĩ. Kana kalikangaa vo ata? Nũndũ ĩ nthakame ĩsembaa mwĩĩnĩ w'onthe. Na lilikana kana nthakame ya kana na nthakame ya inya nĩmakonekitĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Nthakame ya kana na inya nĩ ũndũ ũmwe. So it is affected through the umbilical cord. Yes. Nĩkyo kĩtumi kĩla ũĩsaa nokyo kana kaĩsaa. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩla ũĩsaa nokyo kana kaĩsaa. Na ĩmwe nthakame yaku nĩsembete mũno, ona yako. Na those are those complications, kana kaitũtia na inya aitũtia in the process. Kĩndũ kyu kĩtonya ũsiĩĩwa ata? Ndũtonya ũsiĩĩa. Nĩ kũmanya na ũkĩita. Ĩĩ, nũndũ ona vai ũndũ wĩka ũkasiĩa blood pressure. Ũkĩtaa kũeka syĩndũ itonya kũothothea, syĩndũ itonya kũtuma ũkwatwa nĩ high blood pressure. Ĩĩ. In this case, kana, yeah, nthĩnĩ wa yu kĩĩ, yeah, tũũneenea, yeah, mũndũ mũka atonya kwĩsiĩĩa ata? Vai kĩndũ wĩta ũtonya kwĩsiĩĩa. Kwoou yooka nĩ yooka. Yooka nĩ yooka. Na ti lazima wĩthwe wĩ overweight. Ve slim girls ikwataa the pre-eclampsia. It does not get to hypertension, to obesity. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ. Na yu ũwau wa kwambatwa ĩ nthakame, nĩkwĩthaa na ndũũ na malĩu? Ĩĩ. Kĩ kyaũ? Ve mũnyũ. Mũnyũ. Mũnyũ na nyama. Mũno no nyama ila ndune. Nĩkyo kĩtumi it's more common, no, it's more common than men. Nĩkwataa aũme ala anini, between 20 years and 30 years. Nũndũ aũme mamina kũkwata mbesa, mũsala wa mbee, maekaa kwaya kũya kĩtheri. Makamĩsya nyama. Na mayambĩwa nyama. Na mũno mũno matatwaanĩte, senior bachelors. Matatwaanĩte, maĩsaa mũtelinĩ all the time, na ya nyama all the time. Na wĩsĩ nyama wĩsaa na mũnyũ mwingĩ all the time. That's risk. Na apart from hypertension, makatawa nĩ ũndũ wa ngoo, ĩtawa ischemic heart disease. They are mena cholesterol nyingĩ mũno, nũndũ mena nyama nyingĩ mũno. It's very common in men at that age. Yes. Nĩkyo kĩtumi, in fact, hypertension ĩkwataa aka ĩtina. Lakini aũme makwatawa nĩ hypertension tene. Nũndũ methwaa, of course, apart from stress, lĩu woo maĩsaa naĩ. Wĩthĩa meya ũtelinĩ kĩla ĩvinda, na meya nyama kĩla ĩvinda, na meyĩkĩa mũnyũ mwingĩ kĩla ĩvinda. Na aũme mũno mũno mayende kũya matunda kana mboka. Ĩĩ. Ĩĩ, matunda kana mboka. Mendaa ĩ nyama. Mendaa ĩ nyama. Yes, exactly. That's why the problem is, that's why hypertension is more serious in women, in men than women. Lakini aka makwatwa nĩ hypertension later, after menopause, after 55 years, is when the hypertension becomes more serious. Pia aka methwa na hypertension before menopause, before 55 years, lakini ningĩ yũkaa after 55 years. Ĩĩ. Rĩu nĩũkũlya, ĩla wasya kũya nyama ĩ, yeah, nĩ nyama ii ndune, tũsyĩtaa red na white, nĩ ndune kana nĩ nyama yeyote? Red, red, red. So, ngũkũ ĩ ũndũ, ngũkũ ĩ ũndũ, makũyũ mai ũndũ. Makũyũ mai ũndũ. Na lilikana kana aũme ala menda kũthi maendaa kũya mbũi. Ĩĩ. Ũkangũwaye mbũi. Ndũya mũndũũme ũkangũwaye ngũkũ. Kana ũkenda mũndũũme nũĩ mũnenga makũyũ. Aiye. You are not in program. Enda mbũi nũndũ nũkwenda avĩvye, nũkwenda yo. Nĩkyo kĩtumi hypertension nĩ common mũno kwa Akamba. Nũndũ mendete mbũi mũno na ng'ombe. Mayendete malũnga mũno. Malũnga is a bit safer. Not safe, but safer. Mbũi is the worst. Na nĩkyo kĩtumi wonaa ithyĩ Akamba twendete kũya mbũi mũno. Na nĩkyo wonaa tũkwatawa nĩ hypertension na diabetes na matukũ ano kũũngama kwa ngoo kĩla twĩtaa ischemic heart disease kana heart attack is very common to the Kambas nũndũ mendete mbũi mũno na mendete red meat mũno. Nũndũ tene twaĩsaa kwa vaati, ĩla twowaa nthia kana twowaa kavii kana twowaa ndatai, lakini matukũ ano syĩvo na tũya all the time. Nĩkyo kĩtumi, the same thing with the Masais. Nowadays, Masais mena more diseases. Nũndũ maĩsaa nyama nyingĩ mũno. The same thing with Kambas. Kikuyus, they still have, but not much. Yeah. Luos, actually, they are safe from heart attacks and the rest. Yes. Lakini Kambas na Masais na some Kikuyus is actually related because nũndũ kũya nyama ndune na kũya mũnyũ is they are related to all those diseases. Nĩũkũlya ĩ, heart attack yo yũkaa ĩndĩĩ? Heart attack na ngoo yaũngama. Na heart attack yũkaa nũkũka nũndũ wa kwambatwa nĩ nthakame. Nũndũ ĩla nthakame yangama ngoo yaku ĩkaĩkaneneva, tũmĩtaa cardiomegaly. Nũndũ ngoo yakũna mũno kĩlungu kĩasa mũno na blood pressure ĩkaĩkaneneva. Na neneva kũsĩthya, ĩneneva kũsĩthya yĩũkwata nthakame enough. Na mũkwata nthakame enough, yĩkwata nĩ ischemia, kana ĩsĩthya yĩũkwata nthakame kana ĩyoa, na ĩndĩ ĩyũngama. Nũndũ ngoo nĩ ũndũ ũmwe na electricity. No lazima ũpass the information. Na ĩla vandũ vamwe ũsĩthya vayũkwata nthakame, ũpass the information na yĩtilĩka. Na yatilĩka, you have got heart attack. Tũmĩtaa arrhythmias. Ĩtawa cardiac arrhythmias. Ũthĩa vandũ va ngoo ĩkũnaa ũu, ĩkũnaa ũu, that's rhythm. Ĩla yĩwetha na ischemic heart attack, ĩkũnaa ũu. Tekũthĩlĩa. Yes. Na nĩsĩ andũ ala methĩawa na hypertension, nĩvethĩa mew'aa ngoo ĩthĩlĩte ũu. Kũu mũndũ wĩw'aa? Ĩĩ, nĩwĩw'aa. Yathĩla wĩw'aa, kethĩa, kana kwĩthĩa ĩkũnĩte ũu. Nĩw'a yakĩla. Ĩkũnĩte ũu, yakĩla. Ĩkũna ũu, yĩkĩla. That's arrhythmias. Kana saa ingĩ yĩkũna ũu, wĩw'a ĩkĩte ũthingitha. Na saa isu ũyasya vinya. Na that's actually a sign of heart attack, which is becoming so common nowadays. Na heart attack yũkaa because of hypertension, kwambatwa nthakame, kana kwĩthwa na cholesterol nyingĩ mũno. Cholesterol, nũndũ ĩla wĩthwa na cholesterol, cholesterol kana mauta asu me nthakamenĩ, mokaa makavinga tũmĩkiva tũla tũtwaaa ngoo nthakame, tũkavingĩka ki. Nũndũ wa cholesterol ĩsu, na twavingĩka, vai ũndũ wĩka, you die and you die very immediately. In fact, nowadays, it's called sudden unexpected death. Na nĩ very common kwa Ũkamba kwitũ. Very common nowadays. Kwĩthwa, nginya ndawa, ai, na nũtũtiie. Na ndakoma sivitalĩ mũthenya o na ũmwe. Na nũtũtiie. Na wathi wĩsaĩthĩa nĩ ngoo yũngamie. Heart attack because of high levels of cholesterol, because of hypertension. This disease, ĩno tũneena hypertension, is a killer number one. Heart attacks are killer number one, apart from pneumonia na diarrhea na thĩna wa mavũi. Heart attack is becoming very common. Mbee, vai Mwafrika wakusaa nũndũ wa hypertension kana heart attack. In fact, there was no hypertension. Lakini yu ĩkw'o. It was not there. Pe mũndũ weekie research in 1924. East Africa, vai mũndũ waĩ na hypertension yonthe. Ata? Ata. Lakini yu, it's a killer number one for Africans. And the disease itself, ala meũnywa ndawa nthĩnĩ wa family itũ na nthĩnĩ wa village itũ, na ingĩ mũno vyũ. In fact, ndawa sya hypertension nowadays, they go so much. It is the killing number one of people today. Na hypertension ĩna no stress. Just relax. Eka na stress. No ikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 no inywa ũkomete kĩw'ũ. No inywa kĩw'ũ. Nũndũ matukũ ano, ve andũ meũkoma masaa 2. Na mũndũ okĩla. Nũndũ wa maviasala. Ano na viasala na stress ingĩ syĩvo, ingĩ sya ũvũngũ, ingĩ sya kwĩyetee vathei. Kwoou nĩ lasima wĩsĩthĩa no amanya stress sya, stress of course is good. Lakini koma masaa 8, ũkomete vyũ. Ve andũ angĩ makomaa, nũkomete na nũkwĩw'a. Lakini no ũkwĩw'a. Yes, ona kwĩ wĩ alert vyũ. Wenda ũkomie kũua, ũkaamũka kaĩ nĩ kwia wĩoo. Na ndinew'a. Nũndũ woka wĩna hypertension, tũnengaa ndawa ya ũkoma. That's the first thing. Yes, ĩla yĩũlũ mũno, nengaa ndawa ũkamba ũkoma. Wakoma waamũka, it comes low. Okay. Nĩkyo kĩtumi sleep is very important. Na andũ aingĩ maimanya the sleep is the first medicine ya hypertension. Ũkoma masaa 8, no ĩkoma ki. Too mũito. Too ta kana. It's like baby sleep. Wakoma kĩsya vaingĩ nũkwĩw'a. Na nĩkyo kĩtumi hypertension matukũ aya is very common nũndũ andũ aingĩ mena stress ya mantha mbesa. Ona curfew is very good. In fact, curfew is doing us very nice. Nũndũ it's giving us the time to be at home. Ve andũ makomaa saa 6 na saa 10 maamũkie. Mũndũ ũsu ndalea kwĩthwa na blood pressure. Yĩkũvĩtũka. Na eka kwĩthwa wĩ proud, ũkomaa masaa 2. You are, ti ũsindi ũsu. Ti ũsindi ũsu. Ũsu, in fact, you are wĩyĩtĩa kĩndũ kyũkĩte. Ĩĩ. Na yu keka ngũkũlye ĩ, yeah, paa wasya kana mũndũ ena kwambatwa nĩ nthakame saa ingĩ nĩwĩw'aa ngoo ĩtekũthĩlĩa, yeah, exactly, ĩkakĩla. Yeah. Waĩle kwĩka ata saa isu? Ona ndakĩtalĩ, ũnewa ndawa. Ona ndakĩtalĩ. Na kya kelĩ, ndawa, koma. Enda wamba ũkoma. Enda wamba ũkoma. Na yu nĩ nũndũ wa mokoma, ti ũkũona tũkũnenga ndawa ũkome. Kũka va ũkoma, kĩkoma mbene, na ũyola mũno. Ũkome, ũyola mũno, na ũyĩka exercise. Ĩla wĩw'aa ĩ, yeah, Ngai nĩaendie ũkoma, na akoma ĩmwe. Exactly. No ĩtonya kwĩtha yĩ nĩ blood pressure. That's always blood pressure. As a pathologist, nĩkĩte nĩka postmortem nyingĩ mũno. Na nĩthwaa nĩsĩ, in fact, mũndũ akũnĩa simũ ambĩa, "Ndakĩtalĩ, na thĩna ĩ, na wĩ kana mwĩtwa kũmĩenda na naamũka." Nĩthwaa nĩsĩ the cause of death. Nĩ kwa ambatiwe nthakame. Ambatiwe nthakame, na yapũlĩka mũtwe, kana ngoo yaũngama. Akomete. Aya, ve ĩkũlyo yĩngĩ. Yeah. Nĩ kwambatwa nĩ nthakame na ikũnwa nĩ ngoo. Yeah, yeah, yes, kũu, yes. Ve saa ila ĩkũnaa mĩtũkĩ. Ĩĩ. Na ĩngĩ ũkethĩa yĩkũna mbola. Exactly. Kwa tũtavye ĩũlũ wa saa iyo ĩkũkũna mbola ĩ, yeah, nĩ kyaũ kyeethĩwa? Okay. Ve ĩla twĩtwa tachycardia. That is kũkũna mĩtũkĩ mũno. Tachycardia, ĩla watelema. Ĩkasemba. Na mbĩla tũmĩtaa bradycardia. Ya, ngoo, wĩsĩ ngoo yaĩle kũna ũu. Nũkakũna ũu. That's tachycardia. Na yũka ĩkambĩa kũna ũu. O mbola. That is bradycardia. That's even more dangerous. That kills. No, you have hypotension. Remember, tachycardia brings hypertension. Bradycardia brings hypotension. Ĩla ũsethĩa nĩwaamũkaa na ndwĩ na vinya. Ona ndwĩw'a kana wĩ kw'o. Ĩĩ, exactly. Ndũkĩlya kw'oko, ona kũndũ ũkĩlya, kũthi ndũthi. Na saa ingĩ, wĩ faint, nĩwĩvalũka because of hypotension. Na nĩkyo kĩtumi treating of hypertension is very easy. We raise the blood pressure by tũkĩtaa kwongela kĩw'ũ. Okay. Kũtokela kĩw'ũ kwa blood pressure kwa. Kwa they are all the same. Yes, yes. And they are all dangerous. Vaiĩ ĩmwe safer than, lakini hypertension is better than hypotension. Blood pressure is better than when it's low. When blood pressure is higher, is safer kũtela yĩ low. Nũndũ yĩ low, you may have more complications. Ũwau ũyũ wa hypertension, ve ũndũ syĩsyaa kũlikana na ũndũ we ũũveva ta mũndũ? Aiya. Nĩsyĩsyaa ũvulana vandũ? Nĩsyĩsyaa kũvulana. Nũndũ kũveva nĩ mavũi. Ĩĩ. Kũ kĩla kĩmwe kĩkyo, ketha wĩna thĩna wa kũveva, ũsu wĩ thĩna wa ũveva. Ĩĩ. Etha wĩna thĩna wa nthakame, ũsu wa nthakame. Ĩĩ. Na nĩkĩ wĩawa ĩ, nĩ kĩputi ata? Wĩw'aa ũtonya ona mũndũ, yu ta saa isu twasya nthakame ĩte, ngoo nĩtekũnĩte mbola. Ũkethĩa no wambe, ũkaveva na vinya. Exactly. Kĩu no kĩtethye. Ĩĩ, wĩsaa kwĩthĩa nũndũ ngoo ĩkũnĩte, nĩyo ĩnengaa mavũi nzeve. Na yu ya kokũna, mavũi ĩthwaa mate na nzeve. Kũla lazima ũveve na mĩtũkĩ nĩ kana ũcompensate, ũ get more oxygen. Njo ũvevaa na mĩtũkĩ mũno. Ĩĩ. Yeah. Okay, nĩkwatya kũvikĩa vu nĩ ta twaneena maũndũ ala ma vata mũno. Ve ũndũ ũngĩ ũtonya kũtavya mũsyaĩĩsya witũ? Not really kwa asyaĩĩsya maitũ nĩ kana, not really, kĩla kĩvo nĩ kana blood pressure yĩvo kwa wingĩ. Na ĩthwa wĩ mĩaka 20 na above, na kwambata na ĩũlũ, siwa your blood pressure as frequently as possible. Na with your blood pressure, siwa also blood sugar at the same time. Nũndũ mowau asu mevo kwa wingĩ, na ve andũ aingĩ mũno me naw'o na mayĩsĩ. Na kĩla kĩvo no manya tene, nĩ kana ũkambĩĩa kwĩsiĩĩa tene. Nũndũ mũwau wa blood pressure nĩ kwĩsiĩĩa, ũkethĩa ndũũnywa ndawa. Kwa ala manyusaa ndawa ya hypertension, ndũkatate kũũngamya. Ndũkatate kwasya nĩnaitiwe hypertension na yavoa, yĩvoa. Endeea na kũnywa ndawa, mũvaka ĩla ũkathimwa nĩ ndakĩtalĩ, akũadvise ũũngamye kũnywa ndawa. Nĩ asanti ndakĩtalĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ nĩkwatya weyosea kĩndũ kya vata, kĩndũ kya ũkũtethya, ũndũ ũtonya kwĩsianĩa na kwĩkala ũyĩthima na kũmanya ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ, ĩũlũ wa ũwau wa hypertension, kana kwambatwa nĩ nthakame. Twĩvika vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtũkomane ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ o mũthenya ũngĩ ta ũũ. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na twĩ na ndakĩtalĩ Doctor Geoffrey Mũtuma. Tiwa nesa.